Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to 66 regularized of operation and maintenance staff khan pra to government ke salary release kuri dibi koi kena ultimatum to bishi bar dia piche te tai khan pra eku bi positive response naha nimite tai khan pra to phase hisab te tai khan jua kali agitation to shuru kurishe koi kena khobor pai ase. ANEFWA President aro General Secretary pra koa to associations khan pra 25 August te tai khan executive meeting loa piche te etu decision to loishe koi kena janai dishe. Phase 1 te field members khan to black belt lagai kena enika protest jaishe aro phase 2 te to district la sob la charta volunteers khan nohoile to representative khan mati loi kena Kohima headquarter te tai khan to coordinations actions lobole nimite enika protest kuribo goi ase. Tai khan pra koa to associations pra iman memorandum to di kena government khan pra to response nadia karne etu to tai khan ke ekta insult kuria nishina ase koishe. Government pra to tai khan staff ke rakhi kena order la hisab te 66 operations and maintenance staff khan ke regularize kurishe aro 2022 January month pra loi kena duty kuribole tarik kurishe hoile bi itya tak tai khan pra salary to dia nai, etu karne option nathaka nimite tai khan to protest to kuribole ulaishe koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Nagaland la Chief Minister Rio pra jua kali 587 candidates khan ke NSSB examinations clear kuria karne appointment letter to dishe koi kena khobor pai ase. Etu to 45 state government department la post hobo goi ase aro 2022 NSSB conduct kuria to 50,583 manu khan pra exam to dishe hoile bi 587 manu hi selected kurishe koishe. Tate pra 49% to 21 to 25 years old machu la ase koishe. Etu to moi khan Nagaland te backdoor appointment pra ja nohoi kena khali competitive pra ja etu finally tai khan pra to achieve kuribole parishe, etu karne bhoi nalagi kena etu kam to dedications di kena devotions di kena kam kuribole nimite urge kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to ekjon alcoholic baba pra to Birali gaon te tai la minor boy ke school jai dibole patli khuri te tai pra to bandi loi kena kam kuribole nimite forcing kurishe koishe. Bacha pra to school jabo koa time te baba pra to tai ke mari di kena enika jokhom kuri di kena ase koishe, etu karne tai la didi pra police station te jai kena etu la upor te report kurishe koishe. Tai la didi pra bi Sunday evening te local manu khan pra hunibole parishe koishe. Enika hunia piche te tai to etu jaga te tai bhai ke rescue kuribole nimite jai kena rescue kuri kena tai la upor te complaint file to kurishe koi kena jua kali report di kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to India te ek din te 61 notun coronavirus to report hoishe koi kena jua kali tai khan report dishe. Itya total India te thaka to 1522 active cases to ase koi kena etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Manipur te first assembly sessions loa time te tate clash hua upor te eku bi kotha kuria nai koi kena Congress pra claim kuri ase, khali last te hi peace karne tai khan to pass kuri dishe koishe aro etu sessions te 10 Kuki MLAs khan to aha nai koishe. Bachia members aro 10 Naga MLAs khan hi aishe koi kena janai dishe. Etu karne Manipur Congress khan pra koa to resolutions to Legislative Assembly officials pra House te pra tai khan adopt kurishe hoile bi resolution karne speaker pra announce kuria nai, tate eku bi puria dikhia nai, etu ki hisab ase koi kena tai khan hudi ase. Olta Chandrayaan 3 itya moon te land kuria la upor te topic, etu topic ani kena kotha kurishe koishe. Tai khan pra koa to, Congress khan pra koa to, Manipur te iman man pra violence ulai kena enika ahi ase to, etu session te to etu la clash upor te kotha kuribo lage instead of Chandrayaan 3 karne koi kena tai khan pra question hudi kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Peren te Jal Jeevan Mission scheme upor te Peren District Voluntary Consumer Organizations khan pra Central Flagship JJM te implementations kurile gross irregularities ase koa upor te etu toh unfounded aro baseless ase koi kena Public Health Engineering Department pra dismiss kuri dise. SDO/PHE Jalukie pra koa toh ekta RTI applicants Hajulak pra PDVCO behalf te nohoi kena nijor la capacity te PIO of PHED ke submit kurise koise. SDO pra koa toh August 23rd te applicants SD office te ahi kena RTI collect kuri kena intoxicated conditions te reply dise koise. Applicants pra toh undesirable situations create kuri dise. Etu toh RTI activist noha nishina hoise koise. Tai khan pra koa toh JJM scheme toh fund release kuri dia toh verify hoi kena hi release kuri di ase koise. SDO pra RTI loi kena misha mishi misuse na kuribole nimite warn kurise. Etu la matter upor te kotha kuribole mon jai ase nohole toh kiba clarifications toh lagi ase koile toh tai khan la office te ahi kena bi kotha kuribole pari koi kena janai dise aro department la naam dhuri kena enika bia kam kuri dia upor te nohole toh enika tai khan la naam kharab kuri dia nimite tai khan pra legal action bi lobole pari koi kena warning kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Toh aji morning karne moi khan imani kuribo, next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile toh like dibole napahoribi aro share kuri dibi.